Шупашкарти ятарлӑ автохуҫалӑхра тӑрӑшакансем вара професси уявне хула мэрипе пӗрле паллӑ турӗҫ. Кӗрекере мар, ӗҫ вырӑнӗнче. Тӗрлӗ ҫӳп-ҫапа ҫӗнӗлле пуҫтармалла. Шӑп ҫакӑн пек тӗллев патне ыткӑнать Шупашкарти ятарлӑ автохуҫалӑх. Ӑна валли вӑл ҫултан-ҫул техникӑна та ҫӗнетсе тӑрать. Ҫавна май вӑхӑт та, укҫа-тенкӗ перекетлӗхӗ те палӑрать теҫҫӗ унта ӗҫлекенсем. 2013 ҫулта ҫеҫ кунта тӑхӑр ҫӗнӗ автомашина туяннӑ. Вӑл шутра Скания тата Мерседес йышшисем. Ӗҫлекенсене турттаракан автобус тата тиекен эскаватор. Ҫӳп-ҫапа турттаракан машинӑсем ҫине ятарлӑ золлер тытӑмне те вырнаҫтарнӑ. Вӑл тиенӗ ҫӳп-ҫапа чӑмӑртать, пӗр рейспа турттарса каймалли калӑпӑшне ӳстерет. Ҫавна май ҫула 32 машина мар, 22-шӗ ҫеҫ тухать. Хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов палӑртнӑ тӑрӑх, парка ҫӗнетни, оборудованисемпе технологисене улӑштарни ӗҫ пахалӑхӗпе унӑн тухӑҫлӑхне ӳстерет. Апла эпир хула экологине сыхлатпӑр, терӗ вӑл ӗҫлекенсемпе тӗл пулнӑ май. Предприяти ҫитес икӗ ҫулта хӑйӗн автопаркне пӗтӗмпех ҫӗнетме палӑртать. Унсӑр пуҫне ҫӳп-ҫап пухмалли контейнерсене те тӗппипех улӑштарма тӗллев тытнӑ.